I hi Mathotmi Vashar, Tangkhul Baptist Churches Association wui aja secretary na. Aruirui Manipur Baptist Convention wui president na sāda lei. Aja mathālāk eina ithum hi Ukhrulli Manipur Baptist Convention, MBC wui azingli khalei association katonga ngarumlaga, zingkum kachida samphangda khaleiya secretary bing, Reverend Mathotmi khangarum, mathālāk eina kachichāwui ngarang kazā katonga horhailaga, tirali, shim naothailaga, ithum rākaziplaga, Mathotmi khangarum, seihā sāmi khangarum, akhana akhawui kachot kachāng, ringkaphā khararchan sālaga pamkhangarum atam, hili MBC Secretaries Conference da hoi. MBC Secretaries Conference hi ajakumva TBCA, Tangkhul Baptist Churches Association na host kasāna. Chieina TBCA mayuk eina Phungyo Baptist Church, Phungyo Baptist Church hi Manipur wui Avu Church, Manipur wui Avu Church akha ngasāhaoda, cho achiva TBCA mayuk eina Phungyo Baptist Church na host sāmilu da kapo tharanli, Phungyo Baptist Church ningtonglāk eina host sāmida khalei ko. Ishi aja hili rāzangda khalei hi, ishi Tangkhulnao mazangla, ayarwui eina 150 khalāngda, 150, 150 hithāda lāngda rāzangda lei. Chi leida khalei Manipur wui azingli chākyur ngatei ngateida lei. Chāmsāda ithum Naga da leida lei, Kuki da leida lei, Nepali da leida lei, Nepali Gorkhali da leida lei, Meitei da leida lei. Ngatei ngateida Manipur azingli alungli leida khaleiya ithum miyur mijatbing hi ngarumserlaga kasema convention, organization akhana. Chieina longnao hiva, MBC hiva, ithum Manipur ngaleili khaleiya tribe katongawui jirali chang, community katongawui khangaruma organization akha ko. Hina hili aruirui association thumrā leida khaleina, 30 associations hi leida khaleina. Chieina association bing hina ithum kachichāwui ot mangāli, kachichā ot ngalang sālāk eina leisālala, cho, atam akhaliva, zingkum akhashidava samphanglaga, seihā sākhangarum, laa sākhangarum sāsa da fix sākahai atam chi aja Ukhrulli Phungyo Baptist Church na host sāmilaga, aja Mission Compound li thāda pamda khaleina. Arui ithumna ringphālāk eina pamda khalei hi khamataiva, aja shokda, otshot shokda khalei, Manipur ngaleili shokda khalei chot kachāng jirali chang, rairei lapai, ithumwui shokda khalei tara kaphong lapai khangatei kachungkha lei, shongfa makhamathāwui vang kachungkha lei, theilala, katonga chila malaihailaga, Reverend ithumli khi sāmihaira khala kaji phaningung khavai da, hithāda kakazipna. Hili yurchā katonga peida rāda lei, ithum ngarumserda leiya, ithum akhana akhali maringphā khangarok leisālapai, kha Varivarāwui alungliva, Khristawui ming eina, Khristawui ming eina, awui shimkhur akha sāda, ithum akha eina akha yangshingaroklaga, akha eina akha yangkheingaroklaga mangavāmako da, chi shākhili mida, ithumwui kasak kachungkha leisālala, shimkhur akha sāda kharā ko. Hina aja rāda khalei shimkhurbing hi, ngatei ngatāda rāda khaleibing hi, aja hili kazipda khalei hi, association 24 na kazipda khaleina. Kha ringphālāk eina kazipda lei, ithumwui leishi khangarokla mataisangda lei, chingri kahai khuirā khavai ithum seihā sāngarumda lei, ngalei hi Varivarāna lukhamashan samphangranu kaji hi, seihā kasā eina ngasoda, ot sā eina ngasoda, zāngarumlaga, ringphāngarumlaga, seihā sāngarumlaga, laa sak eina ngasoda ithum kazipda khaleina. Chiwuivang eina aja MBC wui Secretaries Conference li rāzangda khalei miyur machā katonga peida rāzangda khaleili, ishi Tangkhulna host sālaga, hithāda Proho mangāli ringphā khangarum samphang hi, ithum sheba sākakhui samphang hi ringphānai chang. Kala avu chāsā kasāda Phungyona sheba sākakhui samphang hi ringkaphā khamathāna atam ko. Chiwuivang eina yaruibing, aja hili, hithāda kachot kachāng chungkha shokda khalei tharanli, ithum Tangkhulnaona, iramnaobingna, Varivarāwui mangāli, avu akha sāda, Vareshiwui avu akha sāda, avā akha sāda, seihā sāmisa. Kala Prohowui ningkachāng chi ithumna otsak eina sātheilaga, chingri kahai khuirā khavaiwui ot mangāli nganingsa. Varivarā lukhamashan samphangranu, kala mathālāk eina Varivarāna ithumli somikahai hiva, mi kateili somikhavai ko. Yang, chiwuivang ajawui ithumwui theme hiva, blessings kajina. Sokhami samkaphanga miyur akha sāda, mi kateili sokhami samphang khavai kaji ko. Chiwuivang ithum miyur, Tangkhul miyur ithumli Varivarāna somihaira, rākapangkhuimihaira, arui ithumli Varivarāna shichinlaga, awui lukhamashan lungli mibingli sokhami ngasāranu, ngasāsa kajiva hi, yarui katongali pao hi chihohaida lei. Varivarāna somiranu, nawui khalei pam kachivali Varivarāna sāvaimida, nana maram sāda mi kachungkha ringkaphāla samphangranu.